Bienvenue dans ce guide technique sur le 18140. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Le bruit étrange que vous entendez peut être dû à un problème avec le dissipateur de chaleur ou un ventilateur défectueux. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, il pourrait entraîner une surchauffe de l'appareil, ce qui pourrait endommager des composants internes. Assurons-nous de résoudre cela ensemble. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince, d'un nouveau dissipateur de chaleur et éventuellement d'une pâte thermique. Commencez par éteindre votre 18140 et débranchez-le de la prise. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour dévisser les vis situées au dos de l'appareil. Une fois cela fait, ouvrez le boîtier en faisant attention à ne pas forcer, car cela pourrait endommager les clips en plastique. Une fois l'appareil ouvert, vérifiez le ventilateur et le dissipateur de chaleur. Recherchez des signes d'usure ou de dommages. Si vous voyez de la poussière accumulée, un nettoyage est nécessaire. Si le dissipateur de chaleur est défectueux, dévissez les vis qui le maintiennent en place. Notez bien l'agencement des câbles et débranchez-les délicatement, en veillant à ne pas tirer trop fort. Ensuite, retirez l'ancien dissipateur de chaleur et remplacez-le par le nouveau. Appliquez une fine couche de pâte thermique sur le processeur avant de fixer le nouveau dissipateur. Revissez-le avec précaution, en veillant à ne pas trop serrer les vis. Une fois que tout est en place, reconnectez les câbles en suivant l'ordre où vous les avez retirés. Fermez le boîtier en vous assurant que toutes les clips se verrouillent correctement. Allumez l'appareil pour vérifier qu'il fonctionne correctement et que le bruit a disparu. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre appareil et à vérifier l'état du ventilateur et du dissipateur de chaleur. Cela contribuera à maintenir une bonne circulation de l'air et à prévenir la surchauffe. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.